Badan ini jadi hari yang joget lah. Badan ini badan ini. Maju balan, maju, maju. Lama banget nggak mau pada maju ya. Kesenian kebudayaan bangsawan, ajakan seni kagungan. Seni angkat. Sepanjang jaya. Sepanjang jaya. RW Udin ada. Boro-boro gede nih. Di lebah ini mah ada yang menjadi penghalang, udah gak pakai musyawarah lagi, langsung aja kita bacok. Para Sumatera nggak mau, udah jangan tiba kita tarik lagi, langsung aja kita bacok. Gimana? Besok pagi-pagi jadi angetin nasi sama lauknya. Cok, kita bacok. Ini mah kudu diangetin nasi deh. Kalau bisa nasi nggak ada ngikupat aja kupat. Babaturan ka mana nebrakeun anu. Kemana Jiwa? Ada tugas raja. Kita teh ngelamar orang Madukara. Lamar apa, Jiwa? Belum gede, ntar udah gede ge ngerti. Pak, jajan. Anak mah nggak tahu orang tua punya duit apa enggak, taunya jajan, ya jajan. Minta jajan. Jajan. Jajan apa, Jang? Jajan aja, udah teh otoy. Teh otoynya udah kagak, malah katanya jatuh dari motor. Teh otoy. Oh, teh botol. Botol kata tidak mah. Jajan. Jajan apa sih, Jam? Ada tukang dagang. Belum dapat duit, Jang. Apa udah jadi kaya, Bang? Aku tahu udah jadi kaya, Bang. Main bocah ya? Donasi urut mah ada. Jajan. Iya. Cewek banget. Aduh, mana-mana punya di bawah-bawah. Di rumah nakal, man tetangga nggak ada yang mau ketitipan. Emang emaknya kemana, Bang? Banyak kerja di Kemang, Bro. Mana kerja? Kerjanya di Kemang. Ngapain dia kerja di Kemang? Kuli nyuci mah. Usaha karena mah kita nggak dibantuin sama perempuan mereka. Ya, jadinya bekerja sama, Bang. Cuman orang-orang ngambil sepintu, bini gua mampir 30 pintu. Terus kalau gue jalannya dia sampai meja. Kredit adanya kuli nyuci di Kemang teh kredit Avanza jadi pas. Keluar pakai kredit apaan? Jajan. Iya. Yang pakai konde apa itu yang pantatnya gede. Ih, masih kecil. Kecil nggak boleh tahu. Sinden yang mau. Bangga dia memang panan cucu. Lego yang paling kita jalan Is, masih kecil. Lakinya mati tuh, Kang. Lakinya mati. Jatuh, jatuh, aku jayal, ayah, dua, dua, jayal hari kakak, tiga, tiga, jayal semuanya. Laki mau pribadi katanya laki. Kali kali ucap ini cekali kali kali ucap. Jangan nyanyi. Alut-alutan baca balak yang bakal menuju ke Madukara. Belum kita ceritakan sampai kita ceritakan Gatot Kaca Satria Pringgandani bersama Dawala Nala Gareng Cepot yang sedang menjaga keamanan negara Amarta. DR. Saya juragan. Oh, ayah abdi juragan. Rey, saya ada juragan. Coba kemarin dulu. Dirasa diri aku ada yang mencurigakan ini nyatanya memasuki wilayah negara Amarta. Lanjut. Ada apa juragan? Duduk dulu deh, duduk dulu. Reng, disuruh kumpul dulu, Reng. Bagaimana juragan? Duduk dulu deh. Rasa diri aku yang mencurigakan ini memasuki wilayah negara Amarta. Hey! Lihat Gatot Kaca Medal. Rasa diri aku dawala tenangnya keadaan negara kita, jangan setenang keadaan negara, sebab yang namanya kejadian, yang namanya gangguan nggak gede nggak kecil pasti bakal datang ini di negara Amarta. Bukan cuma Gatot Kaca sebagai penjaga keamanan ini negara, tapi dawala Nalagaring Cepot juga sebagai masyarakat negara Amarta turut membantu menjaga keamanan maupun keadaan kebersihan nyatanya di lingkungan negara Amarta. Ya rasa diri saya juragan bukan tibang baru karang aja kalau buat diri saya sih. Biar saya nggak jadi RT acan, nggak jadi hansip acan, tapi rasa jiwa punya kewajiban membantu keamanan negara, membantu keamanan lingkungan ya Mas. Sebab lingkungan yang aman, lingkungan yang bersih, lingkungan yang sehat, apa bukan pejabat negara, bukan petinggi negara yang ngerasain. Yang ngerasain kita sebagai masyarakat. Coba umpama keadaan ini negara nggak aman, Live. Iya, buat curagan petinggi negara mungkin bisa nggak ada ini di negara Amarta, tapi rakyat mau lari kemana coba? Tuh. Makanya buat diri saya maupun Nalagareng bapak nggak kurang-kurang del bantuin pimpinan kita supaya keadaan ini jadi aman. Ya terima kasih ya dawala Nalagareng. Ya jangan lagi sifatnya. Saya juga merasa berkewajiban kebudajitan. Gareng sekali ngomong ya. Apa? Saya juga merasa kejeramitan. Sebagai masyarakat kita juga berkewajiban. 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 Nanya sama tukang gambar tuh. Dieja tuh yang dieja. Ber ke wa ci ban berkewajiban, berkewajiban. Emang lidah jarang bergaul begitu. Kali makanya hidup di alam dunia maka terburuk kita. Bapak juga sering ngomong, sering silaturahmi, sering nyampur sama yang lain ya Mas. Sebab namanya kita silaturahmi pertama atau manjangin umur kita kalau sering silaturahmi. Yang kedua, dengan silaturahmi nambahin persaudaraan. Yang ketiga, dengan silaturahmi milik rezeki juga rada gampangan. Dari apa sebab? Coba kalau kita di rumah aja merasanya yang paling miskin, yang paling belangsang, yang paling pusing, tiba kita doang. Tapi kalau kita keluar mah ada lagi yang lebih pusing dari kita, ada lagi yang lebih belangsang dari kita tuh. Sebab yang namanya hidup di alam dunia apa, soal bahagia, soal kesenangan, bukan diukur pakai minyak, bukan diukur pakai banda. Hidup bisa bahagia kalau kita banyak bersyukur pada aturan Yang Maha Kuasa. Siapa yang nyebut kue? Selalu giliran kue kayak berebut yang rada merengket-merengket itu melek. Sinden lagi baik, kue. Yang Maha Kuasa kue ya. Orang mah kalau banyak duit udah bahagia aja kalau dia, apalagi pangkat kita tinggi, nggak kudu susah-susah, tinggal tinggal nunjuk dapat duit, curhat coret dapat duit. Makanya kita suruh berilmu yang banyak, pendidikan kudu tinggi. Coba kalau buat diri kita, apa yang dibuat kebanggaan? Kan Bapak sering bilang, cari ilmu yang sebanyak-banyaknya, sebab dengan ilmu hidup bakal terasa lebih mudah. Bukan ilmu aja yang kudu kita punya, agama juga kita kudu ada, kepercayaan kudu ada. Sebab apa? Dengan agama hidup bakal lebih terarah. Tadi ada yang ngebel. Dia Sebab kalau menurut gua mah, yang namanya agama kan ibaratkan mobil mah remnya mobil. Bisa dibilang remnya mobil. Coba mobil, jangan lagi mobil jelek, mobil bagus dah, kalau kagak ada remnya kira-kira hancur nggak? Bisa berantakan. Biar koasi bapaknya rojim yang asal digas cuk, cuk, cuk. Remnya pakem nggak jadi, udah bocah. Dia mau mobilnya asal digas bukannya lari, malah nahan. Mobil jelek. Di samping agama kita kudu punya hiburan juga penting gimana? Iya, yang namanya hiburan, hidup bakal lebih senang, hidup bakal lebih bahagia kalau kita campur pakai hiburan. Kalau ada seninya mah apa juga aturan gak enak bisa jadi enak. Ngaji kalau ada seninya, aturan kita dengerinnya pegel jadi rasanya nikmat. Tuh, kayak sekarang kita nonton wayang nih man, bukannya tibang cerita aja yang kita dengerin, tapi kita lihat yang di samping itu teh sinden. Bukannya tibang jangan kita lihat kondenya aja, tapi omongan sinden gak ada artinya. Kalau kita artiin mah sama aja kita diajarin. Yang namanya ajaran mah bakal paribasa, jangan lagi sifatnya dari mulut keluarnya, kalipun dari pantat kalau emang telur boleh kita goreng, biar dari pantat tidak nyebut bolu, jangan. Sebab ini kan kita disiarkan di YouTube, YouTube kembali segala nyebut bol. Jorok banget. Dari pantat bakal paribasa, biar orang gila bisa nih bahasanya. Kalau emang kira-kira masuk di hati, masuk di akal, kita pakai. Dan yang namanya kebahagiaan apa tadi kita bilang, jangan lagi duitnya banyak, jangan lagi harta kita banyak, kadang-kadang ngedengerin lagu juga bisa jadi bahagia. Hobi mah macam-macam, ada yang hobinya mancing, ada yang hobinya nyawer, ada yang hobinya dengerin burung. Tiba burung lompat ya, kalau emang orang hobi mau girang bener. Coba burung yang ajrut-ajrutan kita yang pada girang, susah. Mancing dah mancing. Sekarang kita mancing masih ngabisin 100.000 tiba mancing lele. Kalau emang kita pikir cara sehat, mengapa kudu mancing 100.000? Kita beliin aja lele. Masa kita kagak kelelekan makan lele? Bener. Nah, kayak orang nyawer juga kan disebutin sinden, bukan berarti dia demen sama sinden. Resep sama lagu yang namanya orang resep ini. Ada dulu kecerita kita waktu main di Budaya Jaya, nenek-nenek ini mah udah tua, bangun gak bisa. Katanya, "Pedalang, kalau udah datang ke panggung suruh nemuin saya," kata saya, kali meminta obat atau apa mah. Nggak taunya kita samperin, "Pedalang, maaf ya, ntar nyanyi lagu Kembang Beureum." Coba, padahal mah udah kagak bisa bangun, bangun aja. Sedang musyawarah Gatot Kaca Dawala maupun Nalagai, ada Buta Denawa yang memasuki wilayah negara Amarta. Ada Manu Satri, kita tanyai mana arah ke Madukara, Rai. Awas ya. Bukan cuma satu dua buta dan awak ini, banyak menuju ke arah diri kita. Iya bukan juragan. Banyak bener rombongannya Kang Del. Mundur dulu Del, mundur, nanti aku tanya maksud dan tujuan memasuki wilayah negara mana. Umpama emang tujuannya mau kagak bener, juragan jangan turun tangan, biarin saja ngadepin. Pimpinan mah tenang aja, pimpinan urusan anak buah. Ya mundur dulu dah. Kita sikat aja yang emang udah pada bakal ini, awak nggak berantem berantem. Kembang daun turi, Jangan melengket ya tuh. Saya kira jauh, kalau yang mukanya udah ada. Bisa jadi Mau temen dari sono.